Ministériu Saúde atribui sertifikadu rekoñesimentu ba profisionál saúde na'in-haat, hodi kontinua sira-nia estudu iha Universidade Gadjah Mada, Yogyakarta, Indonézia, ne'ebé apoiu husi Organizasaun Mundiál Saúde iha Timor-Leste no KOICA. Vise-Ministru Fortalesimentu Institusionál Saúde, José dos Reis Magno, informa, sira na'in-haat ne'e bá hasai estudu iha área epidemiolojia nian durante tinan rua iha Universidade Gadjah Mada, no bainhira remata estudu sira fila mai bele responde ba situasaun globál ne'ebé akontese daudaun. Entaun, hanesan nasaun foun, ita presiza atu ita-nia rekursus umanus ne'e tenke di'ak liután. Tinan ba tinan, ita kada vez mais aumenta tan, aumenta, ema barak liu mak matenek, di'ak liután, para atu nune'e bele iha hanoin di'ak oinsá apoiu programa saúde sira iha Ministériu Saúde Timor-Leste nian. Atinjimentu sira-ne'e ohin ha'u hanesan informa, di'ak hotu ona, oras lakleur tan sira husi Airlangga sira mós hetan ona graduasaun. Sira na'in-rua husi Gadjah Mada, lakleur tan sira graduadu ona, sira fila mai ho nivel mestradu. Ida iha Airlangga mós nivel mestradu. Agora, ohin ne'e sira na'in-haat, ne'e kala projetu. Sira na'in-haat sei haruka bá fila fali, atu kontinua fila fali, ne'ebé ita-nia ne'e uitoan, númeru la boot, mas uitoan, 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 uitoan ita haruka bá, para atu ita preenxe iha área-área sira ne'ebé maka ita-nia Timor-Leste nasaun foun presiza duni. Tanba ne'e importante ba ita-nia enkontru ohin ne'e, mas hanesan organizasaun boot, Ministériu Saúde ho KOICA ho WHO, ita sei ne'e ba iha área FETP, Field Epidemiology Training Program. Ne'e orsida mai ne'e atu haree kona-ba vijilánsia epidemiolójika, iha mós a nivel policy, no mós iha nivel be iha terrenu. Tanba ita haree katak agora, kazu ou situasaun emerjénsia sempre, ita sempre enfrenta hela. Hanesan agora daudaun ba kazu, saida, situasaun emerjénsia kona-ba rabies nian, ne'ebé sira tepat loos, tepat loos, tepat loos, INSPTL, ho Ministériu da Saúde, ho kooperasaun WHO, KOICA, apoiu KOICA, servisu, ita haruka ita-nia rekursu umanu sira-ne'e bá, sira mai, sira-ne'e kapavel loos, sira ne'ebé agora iha ne'e mós kapavel loos atu hala'o servisu sira. Enkuantu reprezentante bolseiru pesoál saúde João Cardoso hateten, sira sei aprende kona-ba sistema vijilánsia nian, oinsá mak fó atendimentu ba moras sira ne'ebé mosu iha Timor-Leste. Ida-ne'e enkontru ida hanesan pré de parto ba ami bolseiru na'in-haat ne'ebé maka atu bá kontinua estudu mestradu iha Indonézia. Ne'ebé enkontru ida ohin ne'e hanesan atividade pré de parto, preparasaun hanesan pelepasan ida ba ami bolseiru sira. Naran sá bolu dehan Field Epidemiology Training Program ne'ebé estuda kona-ba sistema vijilánsia iha terrenu nian. Oinsá atu haree, naran sá, moras sira iha ita-nia nasaun. Iha Ministériu Saúde, iha naran sá diresaun ida maka toma konta ba buat ne'e, mas presiza ema matenek na'in sira ne'ebé maka iha skills, iha área epidemiolojia ne'e para haree, hala'o sistema vijilánsia ba moras iha rai ida-ne'e bele hotu. Portantu, sira na'in-haat ne'e sei hahú sira-nia estudu iha fulan Agostu loron 18 tinan ne'e, no sei remata iha loron 16 fulan Agostu tinan 2027. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.